Puila o chini kwplai Kaitorno belai belai khe hambai. Tamo hinmale haino hai jora manphikha. Tei sanja kaham bo ma hinnai chini Kaitorno. Horni chamung chaui yakonwi haino hai chikon sasa koktomno share khainani bagwi. Joto ani khajani Khristo takhuk bukhukni bwskango o jora kaham manmani bagwi. Tei norok nai tongnairokbo o jorano nok lamsokmani bagwi nokno belai belai khe hambai. Tini ani koktun wngkha Jisu Khristono karwi o ha swngcharo tei kubuni mwthangjaknai lama toda tong. Tini sajaknai o kok bokhorok. Aboni bagwi phaidi chwng chini elambago chwng mokol kailaiano. Puila ono ang nainai Samung chapter ni 16 ni 31 podno ang norokni wngwi nokni bwskango o kokthai kothoma kahamrokno porinai. 16 ni 31 podo tamo hinwi saka? Borok hai hinwi saka, Subrai Jisu Khristono poito khlai di, hai khe mwthangjaknai, phiya nini nokni borokrokbo mwthangjaknai. Borokno hai hinwi saka, Subrai Jisu Khristono poito khlai di, hai khe mwthangjaknai, phiya nini nokni borokbo mwthangjaknai. Oro Sadhu Pol bai Sila jokhon Kaitorni kokthai kothoma kaham preaching khai tongphuru, borok Philipini alongo ekdin salsa borok chopjaknani nangkha. O alongo chopjagwi tongphuru hodibor katwtwio Pol bai Sila Kaitorno suriui loblai tonglaiphuru, atomsa bangla phaikha, tei bangla phaiwi yakonwi alongni bebak doplamrok jotono phiyokjaktwi wngwi thangbaikha. Tei o alongo Pol bai Sila borok bai baksa chopjaknai o alongo tongnairokbo o ganno khwnai tongphuru. Tei borok bebakno soni dwkhwi bai janjani buphango bongni yakung yak obo khe khajak tongmani jorao atomsa bangla phai yakonwi bongni sakmangni bebak sorni dwkhwi bai khaijak jotto kwrai thangbaikha. A somoino along mwrwknai khoroksa je sengkrak, bo jelni dogar jotto khulokjak nugwi bo belai khe uanajak kha, belai khe kirijak kha, tamo hinmale bebak daitto bini thani rijak ba. Oboni bagwi bo sak sak tini sakni seng tongmani sotroui bo sak sakno tini tannani naikha. A somoi Pol bai Sila chirikhok kha, "Haiyako takhuk, nwng nini sakno obo hai khe ta dera rikho di," hinwi saphuru. Aphuru a je along mwrwknai sengkrak belai khe uanajak kha. Aphuru khe bo bwchaui chati phnangwi tini Pol bai Silano tini nainani hin phaikha. Naiya kwnwi aphuru bokno alongono bwchajak nukkha. Bo khe uansukha, bebak dogar khulojak ba borok bebak to kharwi thangbai khna hinwi. A joraono, a somoiono tini Sadhu Pol tei Sila tini o je sengkrakno sao, tini o sengkrak bobo tini Sadhu Pol bai Silano swngkha, "Hodasa, mwthangjaknani bagwi ang tamo khlaina nang?" Aphruno Sadhu Pol o kok sao, borok hai hinwi saka, "Subrai Jisu Khristono poito khlai di, hai khe mwthangjaknai, phiya nini nokni borokbo mwthangjaknai." O ha swngcharo bo tini borok wngwi achaiwi phaikha Subrai Jisu Khristo o hayungo. Borok wngwi achaiwi phaiwi tini bo tini kwthwini no mechenwi mangkhorni bo tini thangwi bo phunuk langkha. O koknono tini Sadhu Paul o borokno tini o sengkrakno sao, "Nwng Jisu Khristono poito khlai di, tei nini nukhungbo mwthangjaknai. Nwng tini poito khlai, nwng tini mwthangjakmani hai kheno nini nukhungbo jodi Jisu Khristono jodi poito khlai yachak kaham khe, nini nukhungbo mwthangjaknai," hinwi sao. Aboni bagwi khajani takhuk bukhukrok, tini o kokthai kothoma kaham nongni thani twi phaimani kai, o ha swngcharo Jisu Khristo karwi tei kubuni kuno ni bisingtwi kono mwthangjaknai lama toda tong, obono tini o kok sajaknai. Aboni bagwi phaidi, chwng teibo nailaiano je Johon swimani 14 ni 6 podno chwng nailaiano. Johon swimani 14 ni 6 podo aro tamo saka, chwng abo kisa chwng aro nailaiano. Jisu bono hai hinwi saka, "Angno lama, angno kubui, angno langma, ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro phaiwi manya." Chwngno oro teibo srai srai khaikha, o ha swngcharo Jisuno karwi chuknohani phainai, bo tini soyong Kaitor titwi, bo tini o ha swngcharno hamjakmani bagwi, bini bwsa bwtwirokno hamjakmani bagwi, bo tini chukha yakarwi o ha swngcharo phaikha. Phaiya kwnwi chwngno tini o kok bo tini sai khwna ripaikha, "Angno langma, angno kubui, angno mwthangwi tisanai. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro thangmaiya." Chwngno srai srai khe sao, Aphani aro thangwi maya, bini orthono chwng tini kebo chuknohao thangmaiya. Tamni hinkhe bo tini o swngcharno hamjakma bai, Johon 3 ni 16 o sao, bo o swngcharno hamjakma bai bini songdiri sajla susukno porjonto bo tini chuknohao tonliya. Bo tini o ha swngcharo rohorkha. Tamni hinkhe o swngcharo tongo bini bwsa bwtwirok, o swngcharo bini bwsa bwtwi tongmani bagwi bo tini o je swngcharo Merini oktwi khai bahan bwthwini o je ha swngcharo phaiwi chini somsukno nakarna bagwi tei paithakni salo chwngno mwthangnani bagwi bo tini chukha yakarwi o ha swngcharo phaikha. Phaidi, takhukrok bukhukrok, chwng teibo nailaiano Samungni 4 ni 12 pod, a jaga tamo chwngno sakha. Ang nongni wngwi teisa haino hai Samungni 4 ni 12 no ang nainai. Bini bisingtwi simi se borokrok mwthangjaknai, tamni hinkhe chwng mwthangjaknani twi khe Kaitor o swngcharo borokni thani bini bumung simi se sirio. Takhukrok bukhukrok, chwngno oro teibo sai sai khaikha. Tamni hinkhe o ha swngcharo kwbangma lama tongo. O kwbangma lamani bisingo ekmatro Subrai Jisu Khristoni bisingtwi simi se bebak dophani, bebak takhuk bukhukrok tongnairok bini bisingtwi simi se o mwthangjaknani lama o paithakni salo manwi mano. Tei keboni bisingtwi simi maya, oro sao bini bisingtwi simi se borokrok mwthangjaknai. Tamni hinkhe chwng mwthangjaknani twi khe Kaitor o ha swngcharo borokni thani bini bumung simi se rwsio. Subrai Jisuni bumungno karwi tei kuno borok yakhaiba, kuno Kaitor yakhaiba, kuno mwtairokni bisingtwi tei kuno mwtaini bisingtwi phano chuknohao thangwi maya, bini bisingtwi simi se mwthangjaknani lamano manwi mano. Oboni bagwino bo chwngno sao, o ha sakani, o nokha tolani tongnai borokrokni bisingo ekmatro bono poito khlaiwi Pha, Sajla, Phola Kwtharni bung bai nwng tini jodi achai kwtal achaikha hwnkhe, bini je muchungmani twi, bo je samani twi tongkhe himi se nwng tini chuknohao nwng paithakni salo nwng bo bai baksa tongwi manwi nai. O ha swngcharo Subrai Jisu Khristo karwi tei kuno kaham lama kwrwi. Chwngno o elambago abo chwngno srai srai khai chwngno o jaga phunugwi rio. Aboni bagwi phadi, khajani takhuk bukhukrok, chwng tei pod kaisa nailaiano. Matthew swimani Mathai 28 ni 18 ni hoite 20 pod. Chwng aro tamo swikha, chwng abo kisa nailaianw. Chwng oro naikha hwnkhe sai mano, Jisu Khristo jokhon o hayungo phaikha, swngchar somsokni bagwi, jotto borok dophani bagwi, bini mungsa somsok khlaimani kwrwi, mungsa buino hamya khlaimani kwrwi, aswk kubui kwthar chuknohao tongnai, bo tini mungsa phano borok dophani bagwi hamya khlaimani kwrwi. Hai phano se o swngcharno hamjakmani bai, o swngcharno khairokmani bai, bini bwsa bwtwirok paithakni salo haino hai tesa chuknohao bo tini tlangwi thangnani bagwi, bo tini o ha swngcharo bo tini phainani nangkha. Oboni bagwi chwngno o je Matthew 28 ni 18 ni hoite 20 poto chwng tini srai srai nugo je Bisram sal paimani yakulo Kaithoni sal ai prom prom jokhon bono poito khlainairok Magdalene Mariam songrok jokhon o mangkhorno tini Mariam song bai mangkhorno naina hinwi thanglaikha. Phung aidrop phung aisiri siri Sabat sal paiwi sal pohor chwngsasa wng phaiphru bok tini mangkhoro thanglaikha. Mangkhoro thangwi aro khula hai kuphur kai kaisa achukjak suarirokno nugwi kha. Nugwi aro bok tini mangkhorok nailangkha. Mangkhorok naiya kwnwi a suarirok bisingtwi sajakha, nok sapno naituklai, bo tini oro kwrwi kha, bo tini Galileo thangkha, hinwi o suarini bisingtwi sajakha. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok o jaga Matthew 28 ni 18 tei 20 poto. Aboni bagwino bo tini chwngno hai hinwi salangkha, Jisu borokni thani phaiwi borokno hai hinwi sakha, "Chuknoha bai swngcharni bebak phan ani yago yapharjak kha." Oro bo chwngno haino hai srai srai khe chwngno phunugwi rio. Chuknoha bai o je ha swngcharo ekmatro Jisu Khristo bade tei kuno mwtai yakhaiba tei kuno Kaitor kwrwi je mwthangwi mannai. Chwng tini o Elambak porimani bisingtwi chwng obo chwng tini srai srai khe oro nukjago. Oboni bagwino bo chwngno sakha, "Thangdi, swngchar gwnangwi bebak borokni thani thangwi borokno ani sagri swnamwi di, Pha, Sajla tei Phola Kwtharni mung bai borokno baptisma rw di." Oboni bagwi ang nwng tini je Jisu Khristono poito khlai tongnairok, Kaitorno suriwi tongnairok, Kaitorno lobwi tongnairok, Kaitorni bisingtwi tongwi tongnairok, kwthang tongwi tongnairok, chwngno o jaga srai srai sao, "Thangdi, nok swngcharni thani thangwi norok tini mwthangjakmani kokno, norok tini mwthangjakmani hai kaino nokni noksa nokarini thani thangwi ani sagri swnamdi, tei Pha, Sajla, Phola Kwtharni bung bai baptisma rwdi," hinwi. Hai khe takhukrok bukhukrok, tini o video ni bisingtwi phaimani hinkhai, tini ang nwng Kaitorno suriwi tongnai, Kaitorno lobwi tongnai, Khristoni kokno sawi tongnai, motha mondolio kwrwngwi tongnai, nok nukhungo suriwi tongnai, chwng uansuk laianw je Jisuno karwi tei kebo chini mwthangjaknai kwrwi. Jisuni karwi mwthangjaknani lama o ha swngcharo je o nokhani tolao tei kebo kwrwi. Aboni bagwi chwng chini noksa nokari, chini takhuk bukhukni thani chwng tini o kokrokno chwng tini baklaianw je, "Phaidi, norok bo hai kaino, chwng hai kaino Pha, Sajla, Phola Kwtharni bung bai nokbo baptisma wngdi. Chwng tini mwthangjakmani hai kaino paithakni salo norokbo mwthangjagwi mannani twi khai. Phaidi, nokbo chwng haino achai kwtal achai phaidi," hinwi o kokthai kothoma kahamrokno chwng tini tlanglaianw. Chwng tini preaching-o chwng o kokrokno salaianw, o kokrokno bahaklaianw. Oboni bagwi se tini o kokno ang tini nongni bisingo phaimani, o koktunno rohorna bagwi, o koktunno share khainani bagwi norok nai tongnairokno ang obono paithago ang koinai, norok o kokno poito khlainairok, poito khlaimani bisingtwi nokni noksa no kwrwi thani o kokthai kotor kaham no tlangwi norok share khai di. Kaitor norokno hamari khainai, Kaitor norok bai tongnai, mol paithak jora bosong bai mang tongwi tongnai hwnwi o Matthew ni 28 pod rogo no chwngno o kokrok bo sao. Oboni bagwino phaidi Khristoni tahukrok chwng chaitok laiganw, obo hai kokthairokno chwng kaisa noksa nokarini thani tlangwi bokbo paithakni salo mwthangjagwi manna twi khai chwng o kokrokno tlangwino. Tini aswkno wngthung, norok khalogwi naitongnairok Kaitor hamari khaithung, norokni wngwi ba ang surinai, Kaitor chwng bai bebak somoyono tongo, mol brum brum chwng bai mol je paiyaswk tongo hwnwi chwngno elambago rigo. Phaidi obwswkno wngsithung, jotono hambai, Jisuni mung bai hambai. Amen.